noc, w której Bóg stał się człowiekiem i stąpił do ludzi, jest nam wszystkim dobrze znana. Noc, która jest tajemnicą naszej wiary, tajemnicą wcielenia, przez którą Bóg w sposób widzialny wszedł w dzieje ludzkości, w życie każdego z nas. Ten czas rodzi radość i dobroć w sercu każdego człowieka. Od wieków stał się także natchnieniem dla artystów, poetów i pisarzy. W atmosferze radosnego oczekiwania na te niezapomniane chwile zebraliśmy się tutaj jak w rodzinie, jak w domu. Kościół jest przecież naszym drugim domem i dlatego tutaj, jak w rodzinie, chcemy przeżyć te radosne święta. Witamy wszystkich serdecznie i zapraszamy na wspólne wigilijne spotkanie. Słuchając pięknych wierszy i kolęd, uczmy się wzajemnej miłości, wyrozumiałości i troski o siebie nawzajem.
do żłobka niechaj każdy pobierze. Tam mały Jezus na siarku leży. Przyjdźcie więc wy ze świata całego, znajdźcie zbawcę Pana naszego. Przyjdźcie i weźcie go z zimnej chaty, serc swoich ciepłej, jasnej dognaty. Yeah.
porzucili rodzinne gniazda, by odbyć podróż nieznane, gdzie wiodła ich śniąca gwiazda. Choć droga była niełatwa, tu też nosili z ochotą, niosąc bogactwa swych krajów, mirę, kadzidło i złoto. A gdy dzieciątko ujrzeli, upadli przed nim na twarze, nie wiedząc, co tak naprawdę przynieśli maleństwu darze, że znosząc trudy podróży za gwiazdą śniącą na niebie, ofiarowali dziecinie największy dar samych siebie. Ja także chcę pójść ich śladem ku gwieździe, co w dali śni, by zanieść w darze dzieciątku swe serce, uśmiech i łzy. Gwiazda Jezusowi pomogła. Już biją w niebo dzwony, o witajże nam Jezu w Betlejem narodzonym. Rozwarły się niebiosa, już chorem płyną dźwięki. O witajże nam, witaj Jezu malusieńki. Noc przebaczenia, noc, kiedy Bóg się rodzi, moc truchleje. Życzymy wszystkim błogosławieństwa Bożej Dzieciny na każdy dzień Nowego Roku. Niech narodzone dzieciątko ześle wam łaskę zdrowia, nadziei i spokoju wewnętrznego, a święta niech będą prawdziwym, duchowym, chrześcijańskim przeżyciem i spełnieniem nieustannego dążenia człowieka do szczęścia.